Uthini? Uzimisele. Nazo if uyamophisa, ufake ivacuum endlini, uyaklina. Uklina uthini? Uzimisele. Uzimisele. Amen. Haleluya. Amen. Abanye abantu bagxoshwa emsebenzini, bagxoshwa ngabelungu ngenxa bethe abazimiselanga. Abazimiseleyo bafumana ii-promotions, abazimiseleyo bathenjwa nangabelungu. Amen. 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 Ngenxa betheni? Bazimisele ngomsebenzi. If uyakwazi uzimisele esikolweni, if uyakwazi uzimisele emlungwini, emsebenzini, nakuThixo sithini? Zimisele. Amen. Ngoba unokwazi ufumana umsebenzi uThixo engawunikanga. Amen. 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 Awunokwazi ukugula uphile kanti uThixo angazimiselanga kuwe. Amen. Awunokwazi uba nengxaki uphumele kube nobungqini kanti uThixo uthe akazimiselanga kuwe. Amen. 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 So masizimiseleni. Amen. Haleluya. Amen. Uzimisele uba ndamntaketha lo mntana. Haleluya. Amen. Uzimisele uba ndizowenza lo mthandazo. Amen. Noba ndiyozeka na ndizakwenza. Haleluya. Amen. Uzimisele into yoba ngomso uzofuna ndiyophangela. Haleluya. Amen. Uzimisele uba if ukho amanzi ndiphantse ndinxibe iigambutsi mna. Amen. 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 Ndivuke ngo-6 endlini. Amen. Haleluya. Amen. Vuka bana mntana mntana. Ndivuke ndivuka kwa-7. Kwa-7. Ndifuna ukusuka le nantsi, ndafika ndake ndalala leyo. Haleluya. Ndimisele mntana yoba awuphendulani, awubhosi kangiphendulani. Kandiyaloo bhedi leyo. Amen. Andiyazi uba le foni ibithe zikhala ngo-6 noba yebantwana. Kodwa ikhala ngo-6 khandiphendule zambhedi. Amen. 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 Amanime ngeenyawo. Amen. Aphuma futhi ndiphinde endlini, ndiphinde ndibe ngeenyawo. Ndiphinde ndifike ndiphinde ndiye emsebenzini ubusuku bonke. Qho nge-hour ndiyaphuma. Amen. Ndizimisele. Amen. Ndibuye ngomso. So ndilive enye into ezinjengezi. Amen. Ngoba theni? Zimisele. Amen. Amen. Ihambe nazo ezabhushiyezi. Zombini. Amen. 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 Sizimiseleni, haleluya. Amen. Umntu oqala ibhizinesi aphinde ayeke, akazimiselanga lo mntu. Amen. Umntu okhomba indlela aphinde ajike, akazimiselanga lo mntu lowo. Amen. Umntu othandaza aphinde ayeke, akazimiselanga lo mntu lowo. Amen. Haleluya. Amen. So uye ke wazimisela, kanti wasizimisela. Amen. Akusiba yena wayenemali kwedlula thina. Amen. Wayenemali kanjengathi, kodwa wathini? Wazimisela. Amen. Haleluya. Amen. uYesu naye wathini? Wazimisela. UPetros naye wathini? Wazimisela. UMoses naye wathini? Wazimisela. Nawe namhlanje wathini? Wawuzimisele. Haleluya. Amen. Ithi babe njengoko ndandinoMoses nawe ndakuba nawe. Amen. Mna ndizele vesi entsha enjengoko ndanoYoshuwa nawe ndizakuba nawe. Amen. Zimisele. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Zimisele noba kodwa uyapheka uyazamisa. Amen. Ngeke ngabona ividiyo ngithi makoti xa uzamisayo awubonakala uba uyathini, uyazamisa. Nongathi uzamisa ingane uzamisa apha. Amen. Zimisele. Amen. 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 So if ukhanya intloko, bazimisele intloko ekhaya ekhaya ekam. Amen. Ngokutheni? Zimisele. Ubuya apha endleleni bacaba uhamba wena kukho amaqanda. Amen. Ungahambi ungathi yoyika apha endleleni. Zimisele wena, ihamba le ndlela. Amen. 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 Xa inkozi umntu uba into ngubani? Ungathi baqosa le nto. Awuzimiselanga. Amen. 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 Zimisele, haleluya. Amen. And nosathane makayazi uba awumoyiki. Amen. Makayazi uba ungaphantsi kunawe. Amen. Eli babe ndonika igunya loba nimnyathele entloko ubani? Sathane. Uthi imbewu yomfazi iyothi iyomnyathela entloko Sathane. Amen. Ngoba imbewu kaThixo, imbewu yomfazi nguYesu Kristu okanye nguwe. Ngoba Yesu Kristu uphila phi? Ngaphakathi kunawe. Amen. Indinikho banyathele phezu kwaloo ntwana neenyoka. Once ungazimiseli iyofika inyoka kuthiwa yinyathele ubaleke. Amen. Ngoba utheni? Uzimiselanga. Amen. Xa uzimisele inyoka uyibamba ngentamo. Amen. Amen. Unyathele ngequzi ife ngoba utheni? Uzimisele. Amen. Haleluya. Amen. Akuphinde uyiphuphe umntana uyixelele ube ngalo uthetha nomntu. Amen. Uthi nothi apha kwam. Amen. Ngegama kaYesu kwamkeleka. Amen. Ayizuphinde ikwazi. Amen. Amen. Iboma hey ndicela uya phaya ndifike ngitabhate but ngoku hey bazimisele ngoku. Amen. Eve ndiqala usondele ndiyasha because ndifike kuthiwa bafaya. Amen. Fire ngegama kaYesu. Amen. Fire ngegama kaYesu. Batheni? Bazimisele. Amen. Amen. Uzenza lo mthandazo ukuthi yonke le mithandazo oqala ithandaza ucela uThixo uba ngayo ngoku utheni uzimisele. Zimisele. So naye makazimisele apha kuwe. Amen. Wena uzimisele eziqaleni zakho, yena uzimisela phi? Ezipendulweni zakho. Amen. Amen, haleluya. Amen. Kamzana umasolokile ngoku.